Aw le, khai le, khai le, KT Channel panin ah mimal kim a thakin hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni in ah i gen ding le i muh thu gen suk ni maw. In ah tuni pen ni bangzah hiam aw? A ni bang mangngilh dawn phial hang ei le, ni 24 maw. Ni 24 January kha, January kha, 2026 kum hi. In ah hih i muh pen India te in ah daikai ci diam aw. India te in ah Kawlgam tawh gamgi i teng khempeuh um gaih ding a a tuat uh hi in ah, a gelna uh hi in ah, um lohna zong a neih hangin ah tu in ah umna zong nei ta maw. In ah hih teng ah a umnate uh hi in ah, hih ci et pakin bel lim um gawp kei le kilawm in ah, a hiang hih video tenten a genna bel hih a nuai zong cement lawng gai ding cih dan khatin a gen lai maw. Tua ciangin ah hih amah, hih a sak lam a pai toto lai in ah en toto le hang, a tungah sikling i cih maw, tuate kikoih zihziah lai ve. In ah tua sikling kikoih lai ciangah ut dandan a bel a tungah kahtoh ziau nam bel hi lo kha ding maw. Tua ciang a umna uh zong a sik hih a vanggol teptap hi leh van khong kipia thei ding in ah kikhak thei ding tawh kibang hi ve maw. A hiang a tun hih teng bang hi leh, tua dan hih i muh dan bang hi leh neu seisai mawk in ah, sathau thoh khat hong khak o cih dan nam khawng kikhak ding bang hi leh zong a lem lo ding dan hong suak maw. Tua hi in ah hih dan in ah sikling vial a tungah vial gawp lai mate. India te bel Kawlgam mite bel lutlut kei leng hong deih mah hong suak ve maw. Tu in ah hih teng ah a khuam a kip na dia cement lawng lai leh hong kip mahmah ding ci ni maw. Hong kip mahmah ding in ah tua dan in ah hong paipai leh Mizo gam le Kawlgam gamgi kikal mah zong maw, hong hih teitei kha mai thei, zong hih lo mai thei, a zaw deuh a sanggam Mizo ten bel ahih leh lungkim kei ung, hoihsak kei ung cih pen amau hoih a sak lohna uh pulak ahih ciang maw. In tawmna bel mun dang khempeuh hih leh a tua teng hih lo ding bangin zong tuat leng bel, khauh taka ci diam maw. Lungchung zi ci diam maw, gamgi vengte bel a dim pian phitphet a zong koih mai thei maw. In bangbang ahi zong bel nuam taka kilut mengmeng thei nawn lo ding mun hi leh kilawm in ah hih teng pen Sumtui lui ci in ah, Sumtui lui a kanna uh hi, hi a lui, lui nawl ah a um to dan uh hi. Ngai ni lo, ngai ni le maw, amau i genna maw. Tawh India gamgi hi. Hih teng bang pen nidang a Suangzang, Suanghoih i pai ciang a i Sumtui kanna uh hi. Hia Sumtui um, hia Sumtui lui hia kikan. Tun dai kikhak ta, kumpi in dai khak ta, kipai thei nawn lo ding. Kawlgam kawmna zong India pat a haksa ta mahmah ta ding hi. A daite la suak ni maw? Ngetsak uh. Dai cia kikai suak dikdet. India kumpi in. Te bang pen a tunga sikling kithuahna hi lo hi lai. A tunga sikling kithuah lai ding. A nuai teng hoih taka cement kizut lai ding. Tuni a ban ah ite sikling kithuah. Sana kikai to zihziah hi. Kawlgam kimawk lut thei nawn lo ding hi.